Angin ya. Angin jadi. Minum kopi luwak, dong dak boleh lagi. Minum kopi luwak. Cocok lah, kopi luwak tu segala kopi lah. Jangan minum itu lagi. Kopi asli be, kau minum susu je lah. Angin duduk ni. Angin duduk ni dak pacak disepelehke. Dio biso merenggang nyawo. Iyo, sakit jantung aku nak putus dari tadi. Kalu kito bawa rumah sakit, serangan jantung, kato dokter. Pasti itu serangan jantung. Ai, aku ngomong jantung kali kau kah? Oh, iyo, memang lari ke jantung dio. Kalu kito diamke, sakit jantung. Tadi untuk nyobat bawah lidah. Jangan, bukan jantung. Bukan. Kau ni bukan jantung. Bukan jantung ini. Nah. Angin. Angin. Oh, itu senek, Kak. Angin duduk, nah, angin, angin. Ah, senek. Naik, naik ke jantung. Naik ke jantung. Mumpung manggil kan tadi kito berhentike. Keringet tadi banyak ni, keringet. Waduh, keringet. Keluar keringet ni dah. Angin kan kalu dio masuk badan kan jadi H2O dio. Kalu kau suka pakai kipas, bahasa tu beselimut. Nah, kau dak beselimut, kepanas mati, kepanas sampe. Pakai selimut. Selimut. Ih, kapan lah jam 1 lah mati AC. Tidak tahan aku. Iya. Tahan bekipas. Masih sama kipas dia tahan. Dia memang bekas sesar, tapi bukan di sini dia angin itu. Bekas sesar. Allahu Akbar. Bismillah. Ya Allah, ya Muhammad. Ya Allah. Tadi, aku kan mau sengaja kan ngintip yang bapak itu. Ngintip di kan jumlah kan, dia di ngintip kan si bapak. Ngintip. Kok blur ya? Blur. Blur. Nah, terang. Dia blur lagi, padahal mantep. Besok masuk ini dah. Buat kopi. Buat kopi dulu. Kopi dulu. Salawat yuk. Salawat Allahumma shalli Muhammad. Bapak itu ini apa? Lakinya. Itu memang bekas hari ini. Malam Jumat dah kah? Masuk udah. Pindah dulu. Tarik belakang dulu. Astagfirullah. Ya Allah. Ambek tarik sepeda dulu, kongkong-kongan, man. Masuk aja. Terus. Tidak panjang. Sepeda sebelah sana. Tak cak liwat. Lagi, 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 lagi. Aduh. Tak cak liwat. Motor masuk situ tak cak liwat. Allah. Allah. Cewek kau mano, cewek kau? Allah. Kopi, Cak. Kopi susu, Cak. Nah, nah. Tadi kenceng. Tadi kenceng, keras dia. Angin ini kalau sudah masuk perut, kayak telok tu. Jadi sikok. Jadi sikok dia. Padet. Lembut. Lembut dia dah. Tadi keras nian. Tadi keras tadi. Oh, tadi sakit ni perut aku ni, kurang. Ini lemak kan? Ah. Lega lah, terasa kan? Terang ni. Lembut. Dah. Mana lah, dah ini kan? Lemak kan? Tadi begini, dah duduk ini. Dah bukan? Oh. Pos dulu kan? Iya. Nah, ini nah. Kopinya, Om. Iya. Taruh sana. Taruh sana. Nanti mak minum dulu, Kak Edi. Jangan ada kipas. Lagi, jadi baru ngurut gini. Iya, kipas ngarah ke aku itu.